Amen. Paulou kanei rui thay kasukmei. Maansei rui nunc taanvpui zaeng rui, Ravguangc rui ningmei nzianmei khou tatlou mak khe. Kamei rui Ravguangc tuang chwn tei tii nthuih mak ge. Kummei cho tiki Ravguangc rui aniu ta nzian tak mak ge. Kamei rui aniu nunc khou rui gulouna, Ravguangc na tiswlou dat khang talou the. Nunc rui sw kasimei khou rui katlou nimei pu ta ndiu key dat puni twna, Ravguangc rui maansei khou latryan swlou the. Katloumei pu ta laalou khang maansei nunc ta tii chamdanv khang, Ravguangc rui ganv khat ta kapana kamei nunc khou kapu tiswlou the. Mi tei Abraham the. Kumna maansei nunc ruina Israelmei nunc the. Abraham ruina na nai dat ngam makpui ganv khou, Ravguangc rui kakhou kakhang na akhat tiilou puni twna latryan swlou the. Abraham rui tingkum 100 dou tangc khou, Ravguangc latryan tei tii nthuihlouna na akhat tiilou the, kana zanc tei Isak kaw e. Tiki Ravguangc rui Abraham ramlum tei zauc khang kana akhat kamei Isak ta meic puat kat swna luang guat khou kat khang latdanv tiilou the. Abraham hei kalung ryanra hak khwan e, tiki kana ta kat khang nuhlou the. Khoutei Ravguangc rui karamlum tei thayna kana ta swluai mak khang sw kan the. Abraham rui Isak puan the, Isak rui Jakob puan the, khatni Jakob rui kana 12 puan the. Kaniw rui Israelmei zat 12 tuang kapi sw the. Ravguangc rui nrianloumei lat khou tei khat sini suai tuang mak ge. Isak hei Khrista kapumc tuang the, khatni Abraham hei aniu pu Ravguangc pumc tuang the. Aniu pu Ravguangc rui kana mpouh khatnamei Jisu ta Calvary luangbuat khou aniu ta gulou khang rui katloupui tuang the. Isak rui kata katlou nimei thing ta kabou khou puanmei kumna Jisu ni kata hianlou nimei cross tei Calvary nzuanna puan the. Ntaw hei aniu rui lungning gutna pa kanei nimei ta nking di kho. Palou kaneimei. Mi tangv tei Ravguangc rui Abraham ta nchan the. Ravguangc rui Abraham na kaw the. Abraham rui ai khou hei bam e twna mundauh the. Ravguangc rui sa the, nang rui hei di nzianna bammei akhatnamei nang nac mpouh Isak ta nduakna Moria ramv thangc tat tho. Hei khou tei chinggut akhat khou ai rui kabam dinclou puni. Hei bam khou kiu nang rui Isak ta rawna akhang kat tho. Abraham tei tingganv pat pwkhou kat khang sinsw nimei thing riam thau lana katuang gay ha khou tiiphungc lana Isak le kabangc kanei ta nduangna Ravguangc rui dincloumei bam thangc tei tat kan the. Zaeng neih thumh, zaeng neih thumh. Zaeng neih thumh nungc Abraham rui mi bam tei duh thangc rui phang how the. Khoutei Abraham rui kabangc nei khou tei, nang nei khou hei gadha ta zaucna bam khwan o. Ana anei mi bam thangc tei tat lana rav kalum lana anei guang dat puni e twna kadihlou the. Abraham rui Ravna tat nimei thingban tei Isak ta tiipuan the. Kumna kamei bangcsi le mei sin the. Kumna kanei aluan tat bam khou tei Isak rui, Apu le, twna kaw the. How tabui cho, abung le, twna kamei rui daw the. Mei le thing thu nai the tiki, tat nimei lauziu thu tabui tei cho, twna Isak rui sa the. Ravguangc rui tiilou puni, twna Abraham rui daw the. Kumna kanei tei aluan guang the. Ravguangc rui kakhou dincloumei bam tei guang tangc pwkhou Abraham rui ravcha bam kasiamh thauna thing tei mi khou tei peilou the. Kamei rui kana ta tei karak lana thingkhwan ruc khou tei nzilou the. Kumna kana ta tei chumluai khang kabang si tei khaan thau the. Khoutei ringhpouc tuang baanchara rui tingkauh thangc rui, Abraham, Abraham, twna kaw key the. Ai khou hei bam e, twna Abraham rui daw the. Mi na ruc khou tei nang baanc keylou riu o. Nang hei akhang rui nang nac mpouh akhatnamei ta sini dak mak bu the, twna kamei rui sa the. Abraham rui kathei ryanri pat kuki, lauziu si akhat kasei luai bou khou goulouna ding bam khwan the. Abraham rui mi tei nim lana kana phaan rawna tat the. Abraham rui mi bam zanc tei ringhpouc rui tiilou e twna kuaklou the. Ringhpouc tuang sing khou kamei rui tiilou e twna meic nunc rui ntaw nana sa bam e. Ringhpouc tuang baanchara rui kaneimei swna tingkauh thangc rui Abraham ta kauna sa the, Azanc sana ai rui nriaklou e, ringhpouc rui sa e, ai rui nang khou suaihiam gayna tiilou puni. Kalam thu nang rui nang nac mpouh akhatnamei ta dak makna akhang mi hei talou the. Ai rui nang kik ta tingpuk khou naimei ganchuangna zu khatni duipui pang khou naimei siniang zu tiigaylou puni. Nang kik ta rui kaniw ta zauczihmei guay ta ngam puni. Nang kik ta khou rui kandihmei zat kaguayna ta suaihiamlou puni, kalam thu nang alat piu e. Mi hei Poubauhmei kakhang e. Apu le, nang rui Abraham khou lat rianlou e, heikiu thu kamei rui meic kapumna ku sw puni twna saloumei tei, Jisu rui theina ringctatmei paan khou rui tii nthuilou the. Kaganv kathuic khou nangmei nunc ta tii mbulou o, kumna nang rui kaw bammei panty than khou meic nunc rui laaloumei sw diu khang nkhavlou o. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Palou kathumhmei, gayloumei. Abraham tang tingkum kasing gayna tat kanmei tang, Ravguangc rui Mosi ta hei kapalou the. Kapaan khou rui kamei nunc Israelmei guay ta bang swna Pharaoh bang baanc khou rui gulou the. Israelmei nunc rui ntaw duipui kanmei tei kaniw pary luan khou nthuk liangmei. 23. He Kaipouc, latding kathan tuang gaanhmei riu rui kaguangc latdyn khou srinmei tuang lwnlung guay ti hei aniu khou kaba tithaylou the. Ntaw duipui tei nthanmei duipuak kai lwn dinc kasuaklou pui tuang the. Kumna Israelmei bangc lwnlung khou rui ningtha thangmei tei rui Khristianmei guay the. Kandihmei guay rui lwmmei naipui zaeng rui Israelmei nunc guay tuang damv phanglouna, Bumaengh Nthanmei khou puanc kathanhmei laa phang diu. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Palou padeih hei, nthan swmei, Israelmei nunc rui nthuih makpui zaeng rui, Ravguangc rui latryan swloumei tei guang tang mak khe. Latryan kathanc akhat Ravguangc rui nrian puni the, tiki mi tei zaat akhatna khang hamh the. Zaat kasing gayna phwamling akhatna swna bammei khang the. Ravguangc rui kamei nunc pang khou kahu nungc khang suang ana liangmei, ana liangna bam puni the. Maansei nunc hei nuanmei khwan sini anana guang khang muhzwng nunc rui kaw the. Kalam thu Ravguangc ramzian hei kaguayna khang suang e. Kakhou aniu rui bam nai thei tuzang khang gat mak ni. Tiki kakhou rui duna bam e thei maansei lung kathuic hei kang nkhupui bam sw puni. Latryan kathanc aniu rui Ravguangc khou anana bam e thei, Bumaengh tuang tak tu gat makmei hei Easter nungc hei kachamhmei kaling kalang thay pui tuang the. Palou padeihmei. Isaiah rui hymei theilayna palou pui tuang e. Isaiah 55 tuang 1 ta rui 11 nganv. Ringhpouc rui sa e, tarimei kathuicna guang o, khou hei dui nai e, syan dui makmei nangniw tak tu laa tu tho. Guang tho, drakha dui khatni guaynow dui guang laa tho, mi hei kati kaman mak ge. Ngu lakmei khang rui tabui khang syan dui nting bam nina cho? Tabui swna nang tuang zaengphi ntinglouna ndakna bam nina cho? Ai rui samei hei nkingna taanv o. Kummei thei tugay zanggay liangmei tak tu tu taw puni. Amei nunc le, ai rui samei hei ntaw nking o. Kumna akhou guang o, akhou guang o, nangniw ringc puni, ai rui nangniw khou tingsaengzaeng latryan swlou puni, kumna David khou nriatloumei suaihiam tei nangniw khou tiilou puni. Ai rui kata zat nunc tuang kapi khatni rihpi tiswlou the. Kumna ai rui kakhou rui ngammei nunc khou lianlou kan the. Ntaw thu nangniw rui zat baihmei nunc ta kabai puni the. Rey khou kaniw nangniw ta thay mak bam khwan e. Tiki ntaw thu kaniw nangniw khou kazauh khang kaguang puni the. Ringhpouc nangniw Ravguangc, Israel tuang Nthanmei Ravguangc, ai rui mi guay hei talou puni the. Ai rui nangniw khou hym khatni singkhiumei tiilou puni the. Ringhpouc kamei ana bam khou kakhou han guangna huayney tho. Meicsimei nunc tei kaniw panty kalai kan diu. Kaniw tei Ringhpouc nangniw Ravguangc khou han guang kan diu. Kamei hei zauzian thaymeipu e, kuaklou khang katumhmeipu e. Ringhpouc rui sa e, alungning hei nangniw lungning kumh mak ge. Atuang saeng hei ni nangniw tuang saeng kumh mak ge. Tingpuk Tingpuk rui kandih suangc kauhmei kum, asaeng hei nangniw saeng suangc kauh e, alungning hei nangniw lungning suangc kauh e, alat hei phuling tithau khang kandih zuat timloumei gun khatni ting kummei tuang e. Ai rui sa patmei latkaeng tei ni hei tei kum puni, mi hei nsa ta ni tuang hamh e. Ai rui taanv khang thau patmei taanv kaguayna tei taanv puni, mi hei Poubauhmei latkaeng e. Ngamv karimei tingsaengzaeng ringhmei Ravguangc, kandih rui machunmei nang tuang amuh zung guay tuang cham ditmei tei rui taw taw pat bammei, ntheihloumei ta sw ntheihloumei ta sw nthanlou the. Aniw rui machunna kahawmei ti hei mapung tiphalouna ro, kalam thu nang rui katiulouna changzayloumei lungc khou hamh ma, nang maansei guay nchumh nzihmei khou zauc poumei kha phang ngam mak ge. Aniw Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Nzianmei guay le, taw, aniu rui Ravguangc tuang latkaeng tingkeylou kanmei guay hei, Ravguangc tuang Jisu Khrista tuang chang kasiamhna kamei kandih khou keyna aniu khang theilou nimei tuang dui tei aniu kinglou kan the. Ntaw thu Khrista ringcthau dat the twna meic guayna neihlana kauhliangmei khou Ravguangc hymdaih diu, Glory to God in the highest. Mi tei meic guayna puan khatna pana suan khou, mi suan bi ganv khou hei mi candle kanei hei kan khalou tho, kumna kang hiu tho, music naimei guay hei kumna khwan pana neihla zanc gayna suan chakma, Khrista ringcthau dat the twmei tei aniu ndauh ndauh ti kho. Aniu Ravguangc Jisu Khrista ringcthau dat the. Hallelujah. Kau ran mai o. Hallelujah. Hallelujah. He Apu Ravguangc, nang rui Khrista ringcthau datmei nthanmei riu rui mi zingbangc ti hei tigalou the. Khristamei kathuic rui aniw hei nang na nunc the twmei mbuna thay kandiu. Khatni aniw pumc le aniw lung hei sw kathanlouna, aniw rui nang khang sakbi sakba makmei tuang nkunmei taanv, taanv tei taanc pat khang zaeng huay e. Nang le tak makna bam nchamna guang tu bammei, nang na Mpouh Jisu Khrista paan khou rui khatni Bumaengh Nthanmei khou akhatnamei hei tak makna nai kandiu. Amen. Palaymei hei latdyn than khou rui. Palaymei hei latdyn than khou rui. Paul tuang chithi hei Rom khou bammei Khristamei guay khang hymei theilayna paloupui tuang e. Rom 6 tuang 3 khou rui 11 nganv. Jisu Khrista khou baptize laa tangmei aniu kapumma rui katuang theihmei khou baptize laa the twmei nangniw thay mak na cho? Kumpui zaeng rui aniu baptize lamei khou tei aniu ta kamei le phup nchamlou the. Pu tuang hymdaihmei khou Khrista ta theihmei khou rui tiiringcthauloumei kumna aniu ni panty than khou lungh khang ringcthau dat the. Kalam thu aniu ni kamei theihmei khou tei lay theih e thei, kamei ringcthaumei khou tei lay ringcthau puni. Kalam thu aniu mi hei thay e, aniu tuang karanmei pumc tei kamei le cross khou thangc luai kan the. Mi tei rui paap tuang ngamv tei sw amaan khang the. Kum thena aniu paap khou tingsaeng a bangc swlak nina the. Kalam thu theic kanpuimei tei paap khou rui duak the. Ntaw aniu rui Khrista le theic nchamh e thei, kamei le aniu ni ringc puni twmei aniu lwm e. Kumna theihmei khou rui tiiringcthauloumei Khrista theih dat mak ge. Theihmei rui karuh khou kaipouc sw dat mak ge twmei aniu thay e. Kalam thu kamei rui theihmei ramthei tei paap lam khou luan guayna theic kan e. Kumna kamei rui ntaw ringhmei ramring hei Ravguangc khou ring e. Mi tei kumna nangniw ni paap lam khou theic the, tiki Khrista Jisu paan rui Ravguangc khou ring e twmei sa o. Mi hei Poubauhmei tuang lat khang e. Dincloumei. Paul rui Rom khou bammei Khristamei nunc khang saloumei lat guay hei kabah nthuk si e. Kumpui zaeng rui kaguayna thay khang chala mak ge. Khristamei guay rui dincluk khou Khrista le theic nchamc lana panty than khou kamei le ringc nchamc dat the. Mi lat guay hei tabui kabah cho? Paul rui katheilaymei Khristamei gaanvsa khang rui kalung ryanra puni. Thaurey khou kaniw Khristamei panty siuna suina lungc khwan e tiki kaganv asak mak khou kaniw rui nuan tuang panty khou han guang dat khwan the. Mi hei nuh mak ge twna Paul rui Khristamei nunc khou salou ni tuang e. Zauclo, Khrista kamei rui cross hu khou theina thei dat lak nimei panty than khou ringcthau the. Khristamei dinclukmei rui mi kum ni tuang e twna Paul rui sa e. Kamei rui nuan tuang panty lungc bam reymei kapumc tei mpat nina de. Nuan khou rui mpatmei kapumc, kapumpui sw khou rui Khristamei rui han, Khristamei rui heikumna sa ngam khang e. Ai hei nuan khou rui thei the. Theihmei ganv khat rui kai how mak ge, ntu ngai lungc khuay mak ge, khatni gaanv khat na ta sini siluai mak ge. Hei zaeng rui Khristamei swna dinclukmei rui ni mi paap guay tei, mi paap guay taanv tei taanc lak ni tuang the. Kapanty kapumpui hei kathanmei sw ni tuang the. Ramh guay hei dinclou khang Paul rui latsa chapa lat sa kira, sa kira khangna sinswpui tuang hamh the. Kamei rui sa e, Khristamei rui duilup rap khou kacham chakna Khrista le hei kachampui tuang the. Khatni kamei le panty than khou ringcthau dat champui tuang the. Nuan khou rui mpatmei hei meicpumc ta tii ryanra de. Thowkumhmei rui nchumhmei Khristamei panty lungni tu e thei mpeyna ryanra puni de. Khristamei tuang ryanra guay hei Khrista rui katuang cross khou khangna ryanralou e twmei Paul rui sa puni. Paul rui kapumc kahak ta Khrista le nchamna cross khou helou the twna sa puni. Khrista rui ryanra khangna tingkum singnei gu thangc rui, gu thangc thei kan khwan sini, Khristamei nunc tuang ryanra guay khatni aniu tuang ryanra guay hei Khrista khou kakhanna sw the. Kumna kathei aniu rui lay the twna sa ni the. Khristamei rui panty than khou Khrista le ringcthau dat champui tuang the. Khrista rui ringcthau dat khou katuang kaipat swna tiiloumei hei e. Kamei rui bumaengh tuang panty tei padikna laatow the. Kumpui zaeng rui kalung gaymei, lungc gay singkhiumei rui katuang panty hei tarina laalou thayna laalou nimei guay khou the. Khristamei kaguay ruina Khrista rui lungcmei bumaengh khou lungc e. Kumpui zaeng rui Ravguangc nac swmei Khrista khou aniu Ravguangc nac ni sw ti tuang the. Nangniw rui heikumna sa bam khwan puni nuh e. Sa kei kanmei guay hei adi gay kan cho? Tiki maansei nunc khou aniu guay thay e twmei thu duilup tanglou sini nuan zaeng khou gut datmei hei chala e, mpeyna siu e. Paul rui katuang Khristamei nunc khou hipui ganv khou mi lam hei nthanna thay kan e. Kapumc kahak rui nuan lam khou saloumei kiu hei e. Nuan khou theihmei twmei hei kaganv akhat tuang taanv hamh e tiki Khristamei panty lungc khou nuan khou rui duna bam khang tat makna karammei taanv de. Mi hei nuan khou keylou mak khang twna ntha makna karammei the. Jisu rui kahawmeipu cross khou thangloumei ta lung tii laina gulou kanmei kumcna aniu Khristamei guay tei nuan ngamv khou rui duak khang nkhalou e. Khristamei panty hei ni Khrista khou panty than swna ringcthau datmei the. Khrista rui ringcthau datmei hei kaganv asan mak ge. Tiki aniu Khristamei rui ringcthau dat nimei thu kapanty lungc khou nzangna tat gut khang the. Asei zingbangc hei kandih kun padeih khou bammei aniu champan swmei gaanvsaekc rui reymei swna Khrista khou panty than swna lungc thau tuang the. Aniu duilup rey kanmei guay ruina nuan khou rui mpat lana, khatni nuan khou thei dat lana ringcthau dat puni. Nkhamhmei swna nuan khou rui ringc ngammei thu aniu thei ti ganv khou the. Mi ganv khou kiu Khrista khou panty than rui aniu bumaengh ta tii padiklou puni. Kum kan ni thei, meic ganv khatna rui sini aniu khou rui suna laa dat ni tuang the. Nkhamhpui nungc aniu rui theina ringcthau dat pui ganv guang mak san, aniu rui Khrista theina ringcthau datmei tei taanv kalum bam di kho. Leng kam ra, kharui zang rek da, rek dei, aniu Hallelujah suan mana, Ravkai khou Easter ta khwan na aniu bam the. Tau hei, guayna lamei swna, Hallelujah twna lu akhat hei kumna suanlou e thei, gaychamv hei tingchamlou puni the. Guayna dingthauna, chamchamna, nang gay nimei Hallelujah. 236. Lup khang nai the, kumna luplou pwkhou, nang ruina kati hei lwmmei taanv guay ta taanv khang nuhlou the. Khrista ruina Ravguangc latdanv nchamloumei ta piu khang tiiloumei ta kata zauc thau khang nang thau the. Kumna Ravguangc ta khatni aniu kaigeimei ta nzianmei hei nangniw duan the. Mi tanimei duan guay ti hei nangniw ruina thay nthan ti cho? Thay nthan the. Ravpui pu khou thanmei Khristian akhat puipu taanv duan kumna nang ni mi alau puipu ti hei nkha khang chamdanv ti cho? Kagun Gayliu Sophia, nang ta Khristian kaikhunc ruina mpeyna neihlamei rui riu the. Kanloumeipu Khrista zanc khou rui, ai rui katuang cross lwn tei rui nang ta kham pui tuang the. Nang san piang khou cross hiak tei ntaw ai rui hiaklou the. Nang pui, nang pu ta ni khatni Ravpui pu ta ni kumna taanv khang ai rui kaw pui tuang e. Meic guayna dingthaulou kam o. Tau duilupmei taanv latryan sw kaluai tamei Sophia khang khatni aniu guayna rui duiluploumei latryan tei sw kaluai ta pun de. Nzianmei achai kaina thiu, Khrista rui Seitaan ruc khou rih ngam nkhammei tei cross ruc khou talou the. Meic kathuic rui kuakloumei dam laatow khang kasiamhlou the. Aniu rui sinswna Seitaan tuang nthiammei bam kathuic khou rui ngam khang tiilou the. Kumpui zaeng rui Khristamei swmei kathuic rui kapanty lungc khou Khrista tuang rih ngammei tei tii nthuih nina de. Mpatmei kumna aniu duilupmei ganv khou nuan ta mpat nina the. Khatni nuan twmei khou rui duna bamna nuan khou theiclou lak ge twna latryan swpui tuang the. Khrista rui ringcthau dat khou tiiloumei Bumaengh tei aniu rui duilupmei ganv khou Khrista khou panty than swna ringcthau lana katuang Bumaengh la nchamhpui tuang the. Asei zingbangc Khrista rui ringcthau datmei khou aniu rui katuang Bumaengh paan khou rui neihlamei kadam la nchamhmei khou hei aniu duilup khou latryan swlou kanmei tei sw kaluai dat di kho. Nang Seitaan ta ganv thi cho? Khatni kataanv karuai guay. Nang rui tingkauh khatni kandih daucloumeipu ngamparymeipu Ravguangc ta lwm the cho? Nang ruina meic nac mpouh khatnamei aniu Poubauhmei Jisu Khrista nthanmei Meri khou puanlouna cross khou thangc thauna theicloumeipu, phuploumeipu khatni theihmei khou rui ringcthau datna ngamparymei kapu Ravguangc baanzat khou dungc bammeipu ta lwm the cho? Nang ruina Bumaengh Nthanmei, Nthanmei Catholic Phuamling, nthanmei nunc tuang kariumei, nuan ta kuakloumei, meicpumc ringcthau tatmei khatni ringcsuangmei panty ta lwm the cho? Ngamparymei Ravguangc rui Kaipouc Jisu Khrista pu rui aniu ta dui khatni Bumaengh Nthanmei rui tiipuanc thanlouna aniu nuan guay kuaklou the. Kumna kamei rui aniu Kaipouc Jisu Khrista khou kaganv kathuicna khou tak makna, tak makna bam khang nkhavlou diu. Amen. Seitaan tei nthau gatmei khatni thau teimei.